Padre, pabunyagak man to'y anak ko. Anyat ipanagan mo kinkwana. Tigre, Padre. Nay, Domeng. Saan mabalin ti Tigre? Tanagan tinarungsot nga ayop na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti Tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat, nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na, bida, kontrabida, ken observer. Di yung arod diwaya na denggen, ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabalin namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Ket ita, iti sabalimanan na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Adto iti istoryangen Kampinalwan. Number 1 kano. Dito'y drama tayo. Doming, mabalin namin. Ay na, awa na talaga. Orean anuag. Awan sumrak iti ulok asuratan. Nila tarusa ti mapampanunot ko. Sana ka makakonsentrate nga isurat. Ay, sakit sa damanan at ridop ang mga arakop kanya. Pagustok malaya na. Baring danton mapanunot ko asurate. I can't stop loving you. I made up my mind to live in memory of our lonesome time. I can stop wanting you. Gusto. Gusto nga, ya. Na yun ko na ano, nakapan ka ni barangay. Pusipos ka pa imatla, pusipos di ta saang ti sarunay. Ay, mapanak nga ruden. Ay na, ang mga nuawan man ng tikagawad nga kinduty ita. Busta, nasapa ka no nga gudong ni Dumeng. Aya. Nakunana kanya kidirabay, nga da ka no udungan na ita. Kasta aya. Awan ko matiparikot no, regular mo tikada na tikagawad nga duty. Kanayon da ngayon nga awan. Sala natuloy ti barangay eleksyon, agsadot-sadot damanin. Kasta talaga. Sige, panakon bakit? Paswerte man pa, kiss man pa. Naikan. Mapankan ko na nga. Ay, laklakayan ka talagang tagkabaw kan. Anyir katawaam, anya kabaw. Nagtairak ko na mga ta. Sa barbaro ta t-shirt mo gamsos. Kabaw kan, lakay. Kenapa kita na kiti pangato pa ba? Gwapo kaya.
Ya. Nakita? Nakapuruntungak pa'y lagayam. Ay, kabaw ka kunak nga raw. Kat no kalkalpas tayo manan anag barangay general cleaning, idi kalkalpas ti Bagyo Queenie, kan Bagyo Ruby, chairman. Agdalos tayo manan, Ay naday talag reklamo ti ammom kagawad padtok. anyakat nga rodan. Sa anak-anak pabutos, tapno para dalos lang kadagiti kanal kan arubayan ti akin arubayan. Isu akarugitan ti purok mo. Di mapan ka agdalo si Jai, numasiknan kalaunay kagawad Ambrosia. Day, naglaing kayon? Da kamikit din to may agdalos iti rugit yaw iti purok 4. Smarting kayaw. Makado kayo manin na kunak. Gaputa saan ako nagsasao, sumanao kayo mutinadwa. Makapasuron ngamin day ta kontrabida, chairman. No biangam tumot ngamin amin abanag adirumbang kuman abiangan kagawad. Apay kit dinadyak biyangan. Kat kagawad ak iti intero a barangay. Saan kit di nga itila ang purok ko? Hosto ni Kagawad Ambrosia. Sa nagaputa at danay tuding apurukyaw, ijay langin ta si Kaswan wino pakibiyangan niyaw. Amok deta, chairman. Saan ka Ngam- nagsaubay? Da kayo amin apito a kagawad. Da kayo ti mangiwaragawag kadagiti kapurukan nyo iti general cleaning. Kayat ko nga gibos na ito'y atawan 2022 kan pasang bayan tayo ti 2023 ang nadalos ti barangay tayo. Awan, chairman. Awan, parigot. Wan chairman, awan parikot. Mga ramid ka itinutis nga iso ti ipaskilda kadagiti waiting shade. Kas kadasango ti store, Madam Secretary. Wan chairman. Kat iti daytoy agundaway, masapol ang mapagtalinaad tayo ti gam tayo a corona, kas cleanis and greenis barangay iti Santa Disgracia. Mayat ano, makitinulong amin na barangay officials kan bumarangay, chairman. Ngam numasnop lang manan tiyag trabaho kada tayo. Awan amang ano, datayo pa yung ti dirties, no karugitan na barangay, itintero nga ili ti Santa Disgracia. Saan ang mabalain? Saan tayo ngay palubos sa mapasamak nita? Awan tuman matlangan ti magaanab tayo dita. Anyat kinunam kagawad patok. Ulit naman! Awan kanumula magangganab tumanen, chairman. Kasta. Kayat mo ta ikang kati ganabam. Kayat mo. Ay, saan, chairman? Nalibag ka. Naglain ka nga reklamo. Kontrabida. Ngam de tarwar. Kunam no sikat ikalaingan na kagawad. Tinagbugsudan. Idayaw mo tibukod mo abagay salbag. Ay, saan mo't chairman? Agpaiso ka de, chairman. Ilas-lastog na nga iso ka no ti most active kagawad kan kadwan tinaramidan na. Kasta. Ay tapisik to pa'y lagi tipis-pisapis na ta makita na. Awan ko mga mentikas ta, saan tayo nga agpakalay nga uray si dadata mo, nga awan mararamidan tayo. Gusto ka kagawad dumeng. Nilaunay kagawad padto. No katadan nakasango na kadagiti sangot istor agpabidan. Sumardeng ka man mo't kagawad Ambrosia. May saa ka mo't amarites. Ay saan amaritis daytoy? Nagasat ka pa ilang ta saan natuloy ti barangay ken SK eleksyon ita Disyembre. Nababtuog ka kuman. Nagkuna. Saan nga mo no asinot na babtuog kadata? Sumardan ko na! Kusudan! Aramidin nyo tinagsasaritaan tayo kitay. Awan ti ado reklamo nang rudaking ka kagawad badok. Nalawag! Anyat kinunamdom, napudot man ang ti ulo ni tatang. Woy, bakag. Anya man ang tinagbanagan ti meeting yaw. Kanya kumapay. Kasi ti sigo na. Sermon, tilinakam na giti kagawad akong trabida. Danda nila tapisanan ni tatang ni kagawad padtok. Anya? Makapahayimlat na nga ron.
Sa ano maminsan, kasladyak kayat ag kapitan. Ay, kaya't mo nga rod nga't adda makaluksaw kan ka when no agsakit tinakam ni tatang. Kas jay dan tumot ngamin. Noon niya ti plano ni tatang, ipatungpal yung lata Aramiden dagiti mayat ang mga ramid. Tinapatag, kat nakita dagiti bumarangay ter aramiden yung apagsayaatan. Kan makita mat dagiti bumarangay, dagiti awan aramiden na barangay officials. Dahil tangarod kay. Dahil ti awan mararamidan na. Isudan to pailat na laing. Isuda ti number 1. Saan nyo nabasol dayta? Kalpasan na nagado ang masarita da. Anyamot dagiti akagawad, awan araramidan da, sada ko na. Tay kunada nga rodan, awan parikot kadagiti kandidato. Adda kadagiti tao, wano botante. Tamuda lang nga rodan nga awan mararamidan tay tao, wano kandidato, isuntupay lang ti ibutos da. Basol mo pa Kaanon to aya ang makasuro dagiti tao. Babalawan na dagiti kurap nga opisyal. Inton pa nagbubutos, isuda mo't lang ti ibutos da. Ay, ano ba yan? Kasta nga ro ti tao. Gamiti da iti umaya barangay eleksyon no mayo, tayo sumot ti kunada apan nakatuloy na. Masapula masukatanan dagiti kagawan nga awan araramidan da. No di agaw-awat lagi ti honoraryum. Kumaa, nang runa kat 5 atawansan, wano inampay kit di ti panagtakaman dagiti barangay officials. Agasam ngay atuok dayta, no saan anasaya at tigapuanan dagiti mabutusan. Nga, iti naunday a panawan. Di na kunkontraan kagawad Ambrosia. No di mo kaya ti maabak inton barangay eleksyon no umay atawan. Sumurot ka kanya. Anya, nambara ko na sumurot kan ka. Naa. Sana bali amaaba ka kon ngam ti sumurot ak iti grupom. Anya. Di mo laam mo. Iduldul uda ka dagiti bumaranggayan. Ti kunam ngamsos. Da kayo kada kagawad dooming nga isot kanot indurso ni katugangan na ken tumaray manen akagawad nila kay Gusteng. Awanen makalusot kada kayaw. Anya? Makita di uray pinos tama at kagawad padtok. Anya. Kariton na kiti pinustaan. Uy, baka mga bakkaldeng. Ni, ay, nagpangas kamutan kagawad Ambrosia. Wan, tay baka mga bak iti kalding mo. Ay. Anya, laban? Ang mga no nila ang bakit mo timang botos kan ka. Ngamin, kas iti napalabas, si Kanti pinakasadot akagawad dito'y nagbugsutan. Anya. Kontrabida di na ammo ti kun kontrabidaan na. Anya, mayat ka iti pinustaan. Nagkarit kan? Ay saan arabrabak lang daytoy. Agtagari ka lang numayat ka. Wano saan? 5,000 mga abak 5 gasot. Tabarang babaan daytoy. Maksayan ti kinapangas mo nga agsasao asikat ti most active kagawad ti nagbugsutan. Pwede, surun kon. Si kamot ti adda ditoy. Kagawad duming. Awan pa ni chairman. Kita lang arod nga awanan. Nasayaat mo't. Siyak man ti ag-duty ita. Anya? Singar ta gawid akpay. Ay ni, sana. Dito'y kay lata tapno adda kadwak. Apay, saan mo akayat ti agyan di ti barangay haul ngagmaymaysa? Sino nga ti kasarsarita? Ay, pumanawak matlang adagos ano kasta? No kasta nga ron, amumon tirik na ti awan kasarsarita, wala awan kad kadwana di ti barangay hall kagawad.
Ay, Wern, boring. Iswa, di ka pumanaw Apay nga rod, ano al daw ti duty yaw, kat di kay man la umay dito Data ulat tan ti matatao dito Ha? Anya, natamaan ka kagawad. Sorry, ngam ibagbagak lang ti pudno. Tiniranak kagawad Doming. Kas na ko sorry. Ibagbagak lang ti pudno. Kat agbalbaliw kay kumamatay. Salbag. Husto niya imbaga ni kagawad Ambrosia. No natuloy la siguro ti barangay kan SK election na iti atawan. Nanabto og kayon akagawad na laing sumao. Kawan mo't iti aramay. Ha? Lading ita kagawad. Prangka ak ngagsasarita ita. Taglablabos kayo mo't tanunad duma. Data ulatan ti maturturturan nga duty dito nga oray da kayo kumatyakin duty. Nangay da ito at General Assembly ka barangay kita. Tapno hintay man i-judge nga umuna ti perpurok. Tapno masigurado nakasagana tayo para ti municipal competition iti the cleanest and greenest barangay 2022. Why, German? Oray kat ada na bukal a committee may papaniti dayta. Ne? Kunak no simple lang a general cleaning. Kuntis gayam. Wan mait kagawad. Oo. Anyamat nga ti premyo. Noodle kan kape. Magitan to kagawad patok. Damat lang awarding daytoy. Awarding nga. The cleanest and dirtiest purok. Adda award da. Karugitan apro. One. Dua ti mapadayawan ang number 1. Awagak ni barangay sekretary nga iso ti mangipakamo kada tayo kadagiti kadalusan na purok. Kenuan niya ti premyo ang maalada. Ket daytoy a premyo para kadagiti pumurok. Juan, kabaranggayan mi ida. San mi nga imbagbaga daytoy. Kaya't nasa Juan, tunggal nagbayanihan iti purukda, ada attendance da. No kasta nga rod, isuda ti mangala wenno agbibingay iti premyo da. Wen, kabaranggayan mida. Katinton mangabak tayo mat iti municipal level, dagiti umay makibaybayanihan lang mat ti may kan iti gungguna. Ket ti karugitan mat apuro, adamat maalan ng award. Ket tinto kagawad nga assign iti dayta apurok ti mangawat. Ala, Madam Secretary. I-announce mon, dagiti nangabak. Ket, kasta, agulimag kayo lang. Ket, ti kagawad na naka-assign iti dayta apurok, umaytaw dito yung tabladaw. At tuyan kabaranggayan mi. Tinangala iti may kanam apwesto, kaya't nasa Juan, saan pa'y aday to iti karurugitan. Anyamot dahi nga award mo. Nakulimot ka kami, kagawad pa to. Ti purok ang mangawat iti 10 a kilos a bagas, ken 20 a dilata, ken 20 a noodles, ket awan sa bali no saan ati purok 2. Nga idadaulwan ni kagawad Asyo. Kaya't nasa wen kabaranggayan mida, saan anan-anay ti kinadalos tinasawa purok, tabasi tinagbayanihan. Mabalin na nakurang wino nakapit ti leadership ti kagawad iti dayta purok. Anyamot dahi kalukwan. Makita nita, dagiti nagagat akagawad, kabaranggayan. Una, makita si Wow! Ito Ket ti may kalima, awan sa bali no saan ati purok
5 nga idadalwan ni Kagawad Maria. Umawat damat iti 20 kilos abagas kan dilata agraman noodles. Ay abak man ni Kagawad Doming ang mga sister kanyak. Kumayan, Madam Secretary. Kaduan man ang mga ibasa Kagawad Doming. Okay. Di samaruno. May kapat. Hindi dyan. Nay, medyo nadaldalosan. Kan aduda ka barangayan, anag bayanihan. Ewan. Nagagagat, ti kagawad na jay. Kami Purok uno. Idalwan, ni kagawad kadreng. Kumawat da iti 30 kilos abagas. Ang gasong day dyan. Kanadamad lang dilata apag bibingayan da kan noodles. Kat timay katlo, urok dos. Kat makawat da iti sanga kaban abagas. Ta adu damot ngag bibingay. Nagbayatan. Idalwan, ni kagawad Samuel. Nagat kami na kagawad. Ita, mapantayon iti may kadwa. Kaya't nasawan, at dantula ang dua a mabati. Dagiti dua a number 1. Kalukwan. Na kami purok datan. Ti may katlo ket iso ti purok 3. Mangawat iti talo kaban abagas ken noodles. Aduda ijay ken nagaggagat da. Indalwan ni Kagawad Minno. Adalangan nabatbati dua purok kabarangaya kita. Dua number 1 na kita. Purok mitag na. Di katalusan. Ken most dirtiest na purok. Data pidin. Ket ti number 1 iti kinadalos wenno kadalusan ket ti purok 7. Indaulwan ni Kagawad Boyong. Adamat 5 kaban na abagas apagbibingayan ta. Agraman kape, asukar, ken noodles. Salbab. Kaya't nasaon. Tangay may maisan tinabati a purok, ken maysa kadagiti number 1. Ti purok 4, number 1 iti karugitan. Indaulwan ni Kagawad. Ay, Kagawad Duming. Si kamanlangan ti mga ibasa. Awan sa bali, no saan ani kagawad padtok. Sinalbag. Imbabaindak. Ket umawat damit, iti sanga dosena awalis ken daspan. Sinalbag. Saan ka ngagdanag kagawad padtok? Number 1 mo ti purok mo, iti kinarugate. Number 1 ka no, ngam, iti kinarugate. Tagtagainap lagaya. Ditan papagayam tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Luvimin Aquino Sr. Direksyon, Roger Ramirez. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot kada kayo ti Pambansang Radio ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines.